Gus cap opo iki? Wonten ngoten kathah biyen melarat. Saiki kan sing sugih kan Gus e. Tak pola meneh iki ben diamuk Gus-gus Allah. Untuk Gus e kaya. Orang apa? Lari dari tanggung jawab utang. Orang jahiliyah itu nggak berani kalau punya utang itu sudah nggak berani keluar rumah sebelum mampu membayar. Malu, punya rasa malu yang luar biasa orang jahiliyah itu. Kalau sekarang enggak, lari kemana gitu kan? Kita ditagih malah nyentak. Sing nagih mengkeret ya. Syair dawa sinten syair wa marum tudkhula alaihi hatta halaltu mahallatal abdid dalil wa marum tulan ora nyejo ingsun adkhula ing sowan alaihi ngatasi Allah hatta halaltu sehingga manggon ingsun mahallatal abdi ing panggonane kabudak adzalili kang ino. Nah, saya tidak berani menghadap Allah sebelum saya benar-benar sebagai seorang hamba yang hina. Nek ijil rumangsa duwe-duwe iki ora wani nyedak pangeran. Engko nek malah tambah sombonge ngoten lho. Nggih. Jadi makanya kenapa wurudul faqat ayadul muridin. Hari rayanya orang-orang yang muridin, orang-orang yang mengharapkan ridha Allah, nggih, yang bersuluh, bersalih, mengambat jalan menuju Allah. Orang-orang seperti itu ketika dirinya pada kondisi melarat itu justru bersuka cita. Pada saat inilah aku berkemungkinan dekat dengan Allah karena aku memang melarat. Jadi kemelaratan itu oleh orang-orang ahli marifat ditunggu-tunggu. Kalau kita kan nunggu kekayaan, kita kan nunggu jadi kaya, gak tahu nunggu dari melarat gak tahu. Iya, makanya orang yang ya mohon maaf punya kekayaan, punya kekuatan kan. Ya mengandalkan kekuatan dan kekayaannya, sehingga dibanding orang yang duitnya pas-pasan kan menjaga kesehatannya kan lebih menjaga kesehatan orang yang pas-pasan. Nanti jangan-jangan ini bahaya, aku nggak kuat beli obat. Nah, kalau orang kaya kan sudah lah beres, itu dokter ada kan begitu kan, uang ada. Nah itu hanya perumpamaan kecil-kecilan mawon. Jadi wa marum tudkhula alaihi hatta halaltu mahallatal abdil dzalili wa aghdaitu lan nyingkirake ingsun al jufuna ing pira-pira meleng ala kudaha ing atase bloboke jufun. Nggih. Wa suntu lan ngreksa ingsun an nafsa ing awak dhewe an qala wakila saking qala wakila. Qala wakila iki ucapan-ucapan ngoten mawon. Aku singkirkan kotoran mata dari mataku, blolok-blolok. Nggih. Napa blolok niku basa Indonesia? Ya kotoran mata itu ya. Blobok nggih. Blolok sembah. Wa dhullul abdi utawi inone kawula lil maula maring pangeran ghinahu iku sugih kawula wa ghayatuhu lan katoke kawula ilal izzi maring kamulyaan atau ini kang suwe. Jadi ketika seorang hamba itu merasa hina dan tentu saja kemudian menghamba sepenuhnya kepada Allah, justru disitulah kemuliaan seorang hamba. Diibaratkan begini ya, ada raja besar. Kalau dulu bayangannya mungkin kenapa disebut Inggris Raya ya, kan ada raja-raja besar, ada raja-raja kecil. Raja-raja kecil itu selalu satu memberi upeti kepada raja besar. Memberi upeti berarti menyatakan tunduk, karena kan ya. Nah, menyatakan tunduk itu kan hina, gitu. Tapi justru dia mulia, kerajaannya malah semakin mulia. Raja-raja kecil ini akibat dia tunduk kepada raja besar. Nah, dia justru mulia. Kalau enggak, wah, rasakan sendiri. Nanti ini belum juga raja besar itu bilang serang kerajaan kecil itu, enggak. Tapi kerajaan yang lain juga mengucilkan kerajaan kecil itu tadi. Nggih. Niku ibaratnya raja cilik karo raja gede. Nggih. Maharaja kan apa niku istilahnya nggih. Ampun. Jadi dari kerajaan-kerajaan kecil itu ada rajanya besar. Nah justru ketika raja-raja kecil ini menghamba kepada raja besar, dia menjadi mulia. Nah niku apalagi kita yang hanya seorang rakyat jelata. Ketika menghamba kepada Allah, itulah kemuliaan kita. Dan itu kemuliaan yang panjang, dalam arti kemuliaan yang
yang abadi. Fadhullul abdi mongko utawi inone kawula limaulahu maring pengirane kawula iku ghayatul izzi ku katoke kemuliaan wal fahri lan kebanggaan. Nah, sama saja. Kalau misalnya ya ada sebuah lembaga besar, pesantren besar, atau pokoknya lembaga pendidikan besar, lembaga-lembaga kecil kan menginduk. Itu juga itu dalam keseharian. Orang jualan ayam digoreng gitu nggak percaya diri, tapi kalau nanti bisa dapatkan merek franchise gitu kan, jadi besar loh kan itu loh. Karena sudah punya merek. Padahal ya podo-podo aja gorengannya oh. Iya. Nggih podo-podo ayam goreng lho ono merek ini merek yang besar, ya besar mulia. Padahal itu sejatinya dia menghamba kepada pemilik merek itu tuh. Lah itu loh, logikanya kan pas gini kok. Nggih. Tapi jajal gawe dhewe, gawe merek dhewe. Ya ora payu. Padahal janjane ya padha wae. Tapi kadung lho mereke wah ngoten. Nah, nggih. Lah kita juga gitu, merek kita ini merek apa? Nggih kemarin saya matur kan di satu merek kita itu merek apa merek Tuhan yang lain gitu kan. Manusia kepengin dadi pangeran gitu. Nggih, manusia kepengin punya kerajaan sendiri. Nah, justru itu tadi fadlul abdi limaulahu ghayatul izzi wal fakhr. Ya ketika seorang hamba itu hina, merasa hina dan memang benar-benar hina, nah, kemudian menghamba kepada Allah, justru itulah kemuliaan. Wa qala Dhunnun al-Masri radhiyallahu anhu, ma'azza ora mulyaake Allahu sidan Allah abdan ing kawula bi izin kelawan kemuliaan huwa kang utawi is a'azu iku mulya lahu ketuwe abad min ay yadulla tinimbang yen to nunjukake ngedohake sinten maula utawa Allahu ing abad ala dzulli nafsi ing atase kainoane awak dhewe ne abad. Tidak ada kemuliaan yang melebihi seorang hamba yang ditunjukkan oleh Allah atas kelemahannya hamba tersebut. Bahwa seorang hamba diberitahu oleh Allah tentang titik lemahnya, bahwa dia memang tidak bisa apa-apa. Itu berarti dia diberi kemuliaan oleh Allah. Bahwa dia merasa tidak bisa berdiri sendiri, dia butuh kepada Allah, itulah justru dia sedang diberi kemuliaan. Sebaliknya wa ma'adallalan orang dadekake ina Allah sidat Allah abdan ing kawula bidzullen kelawan keiman wa kang utawi dzul adzallu iku luwe ina lahu kedue abad min ayyah jubahu tinimbang yen to ngalang-alangi sinten Allah hu ing abad an dzulli nafsi saking kainane awak dhewe abad. Nek mripate kula jenengan ditutupi pangeran saka cacate kula jenengan terus rumangsane sempurna, lah malah saya ketok boroke nggih nggih. Lah nggih. Ngoten niku langsung tak kula tak matur nganggo basa Jawa dhisik kok penak ngoten nggih. Nggih, ora ngerti nek sikile gudiken. Mbon. Lho, wah terus napa? Roke cekak. Iku udah orang ngerti nek sikile gudiken. Lah wong delok malah gilan. Tapi nek ngerti nek sikile gudiken terus roke dawa. Lho kan mulya man kita. Wis ngoten mawon niku ya. Iya, wis sakake sing delok iki lho wis dosa elek meneh. Pol nggih. Konkret iku nggih. Iya. Wong wedok nek sikile elek aja didelok buka-buka. Sakake sing lanang pamerno elek wireng gudiken. Lu nek ngono nek sing putih dibuka-buka. Lah iya balik meneh iku aurat. Aurat itu cacat. Aurat itu secara bahasa itu cacat. Itu cacat kok malah dibuka-buka. Iya, betapapun itu. Yo sama lah antara mohon maaf ya. Yo cek sikil ape sikil elek pokoknya dibukai elek apa mawon ta. Nggih, apa meneh elek. Mau sing ape elek apa meneh sing elek. Tapi kan ora rumangsa ngoten niku. Masane ya kan rokan cekak niku. Nah, iya justru dia itu hina. Karena sedekahno boleh. Nyeret neraka kok sedekah. La ilaha illallah. Jadi dia merasa itu, wah inilah masya Allah tubuhku yang indah terus dipamer-pamerkan. Dan orang itu jijik sebetulnya melihat itu. Ya hingga pun yang masya Allah gini, mohon maaf, yang katanya wah, ratu kecantikan, lu malah sampai diperlombakan ya. Ini mohon maaf, ini bebas berpendapat, saya tidak menjelek-jelekkan. Tapi lihatlah ketika masa jahiliyah aja tidak ada pertandingan Miss Universe.
Lu nggak ada orang jahiliyah itu sebodoh apapun, sebejat apapun nggak berani membuka aurat. Ya itu kelebihan orang jahiliyah. Jadi sekarang ini lebih jahiliyah daripada jahiliyah. Orang jahiliyah itu sebejat apapun, ya bejat sekali kan orang jahiliyah, mengubur hidup-hidup anaknya yang baru lahir, yang lahir perempuan. Itu kan bejat sekali orang jahiliyah itu. Tapi meskipun begitu, mereka rapat menutup aurat. Ya, itu disitulah salah satu kebaikan kaum jahiliyah. Dalam hal membuka dan menutup aurat, jahiliyah lebih islami daripada orang sekarang. Oke. Nah, saya sudah pernah matur sama halnya dengan orang lari dari tanggung jawab utang. Orang jahiliyah itu nggak berani kalau punya hutang itu sudah nggak berani keluar rumah sebelum mampu membayar. Malu, punya rasa malu yang luar biasa orang jahiliyah itu. Nah, sekarang enggak, lari kemana gitu kan? Kita ditagih malah nyentak. Sing nagih mengkeret ya. Dan iki lho sing nagih karo sing ditagih kan gagas sing ditagih. Ya. Gagas sing ditagih. Malah diamuk. Buat masuk kita itu tadi. Jadi ketika seorang itu ditunjukkan kepada kekurangannya, kehinaannya, itulah dimuliakan oleh Allah. Tapi kalau dia dibuat tidak tahu kekurangannya, dia dibuat tidak menyadari kelemahannya, ya itu justru hina. Maka kemudian ada istilah syahwatun khafiyah. Syahwatun khafiyah, syahwat yang samar itu apa sih? Kalau syahwatun jaliyah, syahwat yang kelihatan, itu mudah ditutupi. Maksudnya apa? Ya mohon maaf. Yo lagi memeti ngene kok. Artinya begini ya, syahwat yang jaliyah, syahwat yang nampak, itu kan insya Allah kita semua bisa menahan ya. Paling orang gini dalanan ngono lho. Nggih, ora kaya wedhus dalanan langsung ngoten ya. Paling tidak ada di jalan itu karena syahwat yang nyata, yang nampak. Tapi kalau syahwat yang tidak nampak, itu dirinya sendiri tidak terasa kalau sedang punya syahwat, tapi semua orang tahu. Apa sih gambaran syahwatun khafiyah? Kepengen jadi kiai niku syahwatun khafiyah. Nggih, wong liya delok diapure mengkono kok nulis KH. Ngeten ya. Ngisi-sini tambah lho. Ora ngerti, durung duwe ilmu belas. Lagi apal hadis loro ae lho. Wani ceramah. Terus gawe kartu nama KH. Waduh. Niku syahwatun khafiyah. Si pemilik syahwatun khafiyah itu ndak terasa, ndak tahu. Tapi orang lain melihatnya lucu, menggelikan. Sungguh sing mimpin tahlil aku ya, sing tunggu aku ya. Tenang ya. Insyaallah aku khusyuk. Waduh, masyaallah. Insyaallah aku paling fasih, masyaallah. Begitu. Jadi bagaimana nggih? Masya Allah, jadi tidak menyadari kekurangannya sendiri. Dewi ini kuning kajen itu kudu nangis kula. Rapat napa pengurus alumni sepuh-sepuh. Sepuh-sepuh kiai-kiai niku malah mbona wong kula kebiyen kula niku pancen santri mriki niki dinten lah nggih kula tetep santrine jenengan la ilaha illallah pun sepuh ngelmone akeh lho matur ngendikan ngoten ning gone kula sak kanca-kanca daya kudu nangis. Gitu. Mboten kula aman dados santri mawon. Ket biyen kula teng mriki nyantri, sampe niki dina nyantri, anak kula santri nang mriki ngoten. Terus mriki awake sing nom-nom ya Allah Gusti wong kok ya apik ngene. Tapi yo isin kan. Ya lumayan lah kula dijado isin ngoten lho. Jadi isin. Wah, Masya Allah, kiai nom-noman di ngoten akeh. Ya Pak, ya. Waduh Mas, ora diisin malah nggih. Ya. Ono Gus nom-noman disowani santrine abahe, ada kemletak. Ya. Gus nom-noman disowani santrine abahe sepuh, nggih. Lah santrine abahe ini pancen apik tenan. Gus, Masya Allah Gus, pitedhahipun Gus, tunganipun pangestanipun Gus. Ya Mbah, sing apik Mbah ya iso ngono. Gus cap apa iki? Wonten kathah. Iku santrine abahe lho, ora. Lah tapi wong jenenge santri yang nganggep aku ki santrine apa ya santrine putrane padahal ya ora tau diulang putrane lho. Nek santri temenan kan ngoten. Lah niku sing justru mulya dak iseng santri ning mboten guse wae. Cetak-cetak sisan Gus kakek ketak kete. Kesuwen. Gus cap apa iki. Ijek rumangsane kaya abah ya. Nggih. Engko dadi Gus gara-gara abahmu lek.
Lah ngoten lho. Nggih niku ya Allah Gusti, santri teman-teman ndak ngoten nggih. Ya Allah jenengan iki barokah Gus, masyaallah barokahipun Gus. Jenengan donga mawon Gus, kula seneng iki mawon Gus. Ya Pak, ya Al-Fatihah walah ya Allah. Cara aku ngoten ya ora mentolo kok. Ya, berarti dia tertutup dari kelemahannya sendiri, tidak menyadari kelemahannya sendiri. Justru mungkin jenengan cara pihak ketiga ndelok sing mulya ndi, santri tuwa niki napa Guse? Sing cetok. Santrine sing mulya ora Guse. Enggak. Nggih Guse sing malah ora ngerti kelemahan. Juru masane kaya abah kok iso. Ngapain biyen melarat, saiki kan sing sugih kan Guse. Tak boleh meneh iki, dadi aku Gus-gus sebelah. Untuk Guse kaya. Tapi kan kita mengajak introspeksi nggih. Kula estu niku nate wonten niku mesti menawa yo ndelok. Kelompok-kelompok Gus sowan ngene kajen rasane tempeleng kiai-kiai kajen. Maksudnya boten ditempeleng-tempeleng boten. Mbiyen iki ora ana kumpulan Gus iki dino. Nggih napa boten? Nggih. Pemenang kok delok kasar pemilu kok ada ana ikatan Gus-Gus Indonesia bareng. Lha apa? Gus berpolitik sisan iki tak jur pisan. Iki lho lha apa? Mbok angger melu sing ana. Ngoten lho nggih ha. Nggih, ora gelem ning Ansor ya langsung dadi NU sisan. Pingine kuwi ning gone organisasi dadi pengarep terus ngoten ya. Nggih. Karena tidak puas dengan otoritas yang ada menciptakan otoritas sendiri loh. Nggih, nanti ya lagi viral nih padha bunyain. Yes, wis tekan dindi, mbok ya wis ana muslimat. Mau muslimat hanya kepingin dadi ketua terus deh. Mulane ya ora gelem ning muslimat, mau dadi anggota tok la ilaha illallah. Niku mulane gawe-gawe dhewe. Wis ora usah gawe-gawe sing ana mawon kan kula guys, hal repot dadi. Jadi nopo banser, melu-melu banser, melu tabarukan, tidak kepenak ketimbang ning ngarep, gitu, ketimbang ning ngarep. Ampun, ini tekan inti malah yang bisa ngomong terus. Jadi itulah orang yang ditunjukkan kepada kelemahannya, justru itulah diberi kemuliaan. Tapi orang yang ditutupi dari cacatnya, dia justru sedang mendapat kehinaan. Tambah inone orang saya ora rumangsa saka kekurangane. Makanya kenapa hadisnya kan sudah jelas. Nggih. Mata wadha'a 'abdun illa rafa'ahullah. Nggih. Tidak ada seorang hamba yang mau tawadhu justru ditingkatkan derajatnya oleh Allah. Mata wadha'a 'abdun illa rafa'ahullah. Kan memang diantara kunci penyakit-penyakit hati kita itu kan semuanya serba terbalik-balik. Ya terbalik itulah yang merasa hina itu justru sebetulnya dialah yang mulia, yang merasa mulia justru sebetulnya dialah yang hina, kan begitu. Tapi kan boten, kita akan mencari kemuliaan. Jangan kita mencari kemuliaan. Jangan kita berdoa supaya jadi kemuliaan, tetapi perbuatlah kemuliaan. Berbuatlah hal-hal yang mulia, jangan ingin jadi orang mulia. Yang penting berbuat hal-hal yang mulia. Ya, berbuat hal-hal yang mulia itu apa? Ya apa sajalah, berbuat kebaikan itu berarti berbuat kemuliaan. Meskipun kita tidak menjadi mulia karena perbuatan itu di mata orang lain, tidak masalah. Asalkan kita berbuat kemuliaan itu sudah cukup. Tidak perlu kita ingin jadi orang mulia. Mulia orang penang itu jenjane kudu dikoreksi niku. Nggih nglakoni hal-hal sing mulya ya ngoten lho nggih jenenge. Nek lakonono hal-hal sing mulya ya nang ngoten niku sing pas. Ya berbuatlah segala kebaikan meskipun belum dianggap baik oleh orang lain. Jangan kok memaksakan diri menjadi orang baik. Nah ngoten lho kan. Nggih ora penting dadi wong apik, sing penting nglakoni kaapian ini lho. Ya antara ning nglakoni kaapian karo dadi wong apik iku luwih apik nglakoni keapian pun cukup. Kesayangan ini kita lampahi sak kuat-kuate. Engko dadi wong apik ta ora usah mikir. Ya. Nggih, lek ijek mikir kepengin dadi wong apik, aku tak tumindak apik ben dadi wong apik, ya malah kelorot meneh. Berarti niku kan tumindak apik kan ora apik tenan. Tumindak apik ya wis apik titik. Nggih.
Mangke yo tapi ora usah diterusno. Mangke dak dadi wong apik dhewe aku ngono yo menjerumuskan meneh. Nggih, jerumuske meneh. Sing apik yo nang, ampun ngoten mawon. Ojo dadi wong apik yo nang. Wah niku mangke beda. Jadilah orang baik dengan berbuatlah baik, itu lebih baik berbuatlah baik, titik. Mau jadi apa itu terserah Allah.